Ad ogni buon conto, col numero 156, il suo numero di gara è il 155, partenza per Franco.